Ibá RNC News. Aijja 26 tarík Októbor 2014 roibaror hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Ruáingga hóboror surhí. Borma hókumotor fulic militariye foñte gañçe mari féler Ruáinggare. Dec sári bidec zargói Arkanor Ruáingga ókkol. RNC News ottú Ruáingga hóboror tofsil. Goto cúkkurbare Mongdur uttore Hawar Bil hoóde yíanot táke de uggúa manúic Moloi Hósan Ahmod, íbaye nizor uggúa bóin Kúla Bilot asé dé híbar lói milibólla bóli giíl. Ar nizor bóinor bána bani lói ziyarat gorí baade wafes aiyér dé éçe Sórfoddin Bil foijjonto foóñiccé, háñs óigiyoi goi. Híyottor mazé íbaye hoódde hoóde aññí háñs inná zailé gom noóibo en hoói nizor uggúa egana asé dé íbaré éçe táigiyoi. Raitor tokriban 9wa foijjonto baijjé, Sórfoddin Bil hoódde fara híanoré 80 óite 90 zon foijjonto militari saréçattú gíriyoré fara híanoré saik gorér. Híyottot farar mazé asé dé manúic ókkol militari iínor dhore nizor nizor jan basaibólla bóliyoré nizor nizor górottu neeli ze zikká fare íkka dáiyeré luwai zargói. Ar Háfez Hósan Ahmod zibá néki Hawar Bilor fosím farar, ibáyó luwaibólla bóliyoré zargói dé éçe muúntu ekká militarir sámne foijjé goi. Híyottor mazé militari ókkolé becá-becí manúiccúare mari bihóñc gorí félaiyé. Akerkar areggúa militari zaibar cómot mazé íbaré fáir goríyoré guli mari mari félai. Manúiccúare yíanttí militarir uggúa gudá asé, hóñr gúrar mazé félai diyé. Endilla goto 24 tarík Októboror Mongdur uttore Salifarang hoódde yíanor mazéyó uggúa códor cúkkurbar din jumálla bóliyoré mosjidor foóiror mazé gusól gorér. Atikka hodún militari zettún híbar sámne foóñiccé ai, íbaye militari ín dekíyoré dhorai giyói. Híba dhoraiyé dé ek hotá militari ókkolé tháar faiyóre manúiccúare dóriyoré becá-becí maijjé. Maitte maitte akerkar manúiccúare cóhid gorí félaiyé. Arkanor bútotti uggúa hás maincé e hotánor ekkán report diyé dé, e Arkanottú foittó din 350 óti loi 500 foijjonto manúic nizor nizor górbari félai, nizor nizor bibi bacca félaiyóre, nizor dec cúçiyoré oinno decót zaibólla bóliyoré Borma hókumote mojbur banai raikké. Ar zargói dé dec ókkolor bútore kessú manúic Malaysia zaibar erada loi neeler, kessú Thailandor, kessú India, ar kessú Bangladec, ar kessú Sina zaibálla bóliyoré toiyar óiye. Ar duniyar tojrubakar ókkolor ekkán hotá asé dé, duniyar mazé tin kisímma perecani bordac gorá noza. Héçe bútore ek nomboror perecani óilde nizor fuzzíyandor perecani ma bafolla bóliyóre nakabele bordac ói zagói. Dui nombor nizor bibir perecani nizor cóuharolla. Tin nomboror mazé decór raza zibá néki asé, híbar ocántir perecani riayot ókkolé bordac gorí nofaré. Ar Borma hókumot zibá néki asé, híbar perecani ar zulúm iínoré bordac gorí nofarí, hás gorí sóbai Arkanor mazé asé dé musúlman ókkol Ruáingga ziín néki asé, iíne bordac gorí nofarí oinno mullúkot zaibálla bóli toiyar óiye dé. Ziínor zoriya endilla zulúm ókkol solodde, ziínor zoriya nizor dec sáribolla manúic toiyar óiye, nizor górbari sáribolla toiyar óiye, nizor bibi bacca beggún cúçi dibolla toiyar óiye dé kiyólla Borma hókumotor zulúm bordac gorí nofaredde étolla.